Ya, kami tahalashon ma i Ama, raja ni angka partutuan. Sidok boti ma jo hami, hata partutuan, buka tangan. Lanjut, tolong, sono. Bergeser kita. Di VIP itu harus, anu. Jadi, mulai di hita, di boto nami, di ria raja tangan langsung jauh. Saotik, dan kita udah di mana? Ya, borunta i, dia borunta i, karena itu tidak salah, Mak. Oke. Ini dulu. Ini dulu borunta i. Di Batam, Pak. Oh, di Batam. Nah, ini. Jadi, nah, ima sitohona manang na di gokhon nami di Lontang Sadari on. Jadi, na parjolo jolo dipasahat hami na jolo. Songon tudu-tudu ni singkat ni hita dalam arti raja. Ai di sian nongkan masipanganon hita, dan ini masyarakat nami. Rekam na jolo, harus. Mari, mari. Jadi asa tahu, iya, asa tahu dari jomblo kita sama-sama. Jadi songon i ma di hamu, dongan tubu nami, haha doli nami, Serikat Silo, Serikat Lombok, Serikat Silo. Tolong potong. Di ria raja di gokhon nami, begitu nama dongan tubu. Di ari na laho. On ma na boi patupaon hita na dongan tubu. Songon jambar do berarti hita di ria raja. Tung songon on pe na boi dipatupaon sian anggi doli muna suhut. Kira-kira sian las ma rohamu. Didok na tua-tua sian i, golang-golang sama rohana. Tung songon on pe na tupa. Tuhanta ma tong na manggohi pasu-pasuna. Amen. Boti ma, sahat. Mauliate ma di ngolu ni Debata na mangalehon ari na laho, ari na timbo di hita, haha doli ni Silo Pardomoran Hosea. Dison tangkas do dipasahat hasuhuton i ma hita sian ala jambar na niadopan do. Diakkon ma sahaja de. Sahaja ma langsung. Sahaja ma. Jadi dos ma rohanta. Singkat ni tudu di sipanganon, singkat ni panggabean parhorasan ma on asa horas-horas hita marang-marang. Tu gabena boru bere di tonga-tonga ni hita na sini. Alani sian singkat ni tudu di sipanganon on. Asa sahat ma tu dolan di hita na mardongan tubu. Parjolo ma tu Siregar Silo. Ndang ro be rohangku, ada songon coba gitu. Tu anggi doli Dongoran. Tu anggi doli Silali. Oh. Salah melihat bagaimana? Horas. Molo tu Siagian. Jadi tu pengurus Patu Jaya. Tu boru bere di Patogar ma. Boru bere. Patogar ma pasahaton. Oh, itu. Nah, kami dapat satu orang. Satu hari itu tu boru. Jadi, adong dope. Anggo sada di na mangkurang dope. Pasahat do parjolo, protokol. Protokol. Protokol, ya. Mauliate ma. Kita adong HKBP di Badan HKBP. Silo. Dalam silo. Di Basuhu ma persatu. Molo hita ma di ras kabupaten. Nah, jadi las ma rohanta, tapasahat ma on tu bona ni hasuhuton nami, siagian-siagian, hamu ma amang na mangaturhon hita. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu, hamu sodina, songon i dalam sampai keluarga i, atas sahat songon jambar adopan di raja na paling tinggi on. Oke, dipasahat ma tu raja di Bernimuna, pasahat ma tu na mangatur. Kalau memang pas do i. Molo tarpake murah anu di Manggarai. Kalau gitu itu sama kalau saya, biasa pakai aja pakai kenon tanah. Di hita ma, Siregar Siagian. Sada ma tu Guru Sinusungan, jadi ma. Ada apa, Pak? Hutur na begu. Ada na hutur. Nah, kira aja. Tu pengurus Siregar Siagian. Tu boru bere ni Siregar Siagian. Saboru ni Siregar, bere ni Siregar Siagian, tidak. Jadi mauliate ma. Tangkas do di hamu anggi doli nami sejak alai borngin, songon hasuhuton boru. Sada do hita hasuhuton Siregar Siagian. Alai apala hamu ma na apala pas sejak alai borngin. Hamu ma na pasahathon, dohot. Ai hami pe tong na iboto hami do ba, salam. Tidak aku. Mauliate, hami hita pomparan ni. Pasahat hami ma tu hami dengan tulang. Ini tu pomparan ni ompunta, ompunta jolo. Hami pe. Boha, na tuatua, na tuatua. Marama, pomparan ni ompunta, hami na tuatua. Dung i na mangihut tu pomparan ni ompunta Ompu Daga. Na parjolo, pomparan ni Ompu Osman. Pomparan ni ompunta Ompu Mangasi. Pomparan ni ompunta Ompu Ganda. Pomparan ni ompunta Ompu Romauli. Dung i tu angka boru nami, boru ni Ompu Daga. Boru bere, amangboru, namboru. Sada ma. Songon i ma ra rohana. Ate, masih pernah kita. Ya. Molo songon i, nunga marek simpul. Jadi songon i ma ra i. Nunga simpul saat. Singkat. Mauliate ma. Adong sada nai, ini sebenarnya saudara. Dia mau paniaran. Paniaran. Oh, paniaran. Kasih kopi, Om. Undang dulu, Pak. Jambar angka tuanna, angka inang, sana dan sari. Ama jambar tong rupani ara, atau kamu? Jambar. Inang. Jadi mauliate ma, asa tauduti, asa marsipanganon hita, boha marsipanganon. Dibagi ma dison, asa rupani tangan. Jadi, on nama, boleh nama, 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 nama. Di manurut dia do hami Tuhan, umur hami di inganan on. Tuhan ma hami. Tuhan, roha hami. Tuhan, Tuhan, naeng marrumah tangga, mambuka parsaurpeon dohot marga Siagian ale Tuhan. Di manogot on ale Tuhan, na mangolu hami tu Ho, asa di acara nami angka mangihuthon Ho ma pasahat hami, asa Ho tongtong ale Tuhan na membimbing hami, na mangajari hami. Asa boi ale Tuhan mardalan di bagasan las ni roha dohot dame na sian Ho. Lehon hami hahipason ale Tuhan. Asa tongtong hami marlas ni roha di na laho memuji pasangan goarMu na badia. Tuhan, di jolo nami da di sian asi ni rohaM do i. Ale Tuhan, atur hami mangihuthon Ho. Pasupasu ma sipanganon sinuan on. Asa hahipason tu naeng mangula ulaon nami. Hami memuji pasangan goarMu na badia. Ale Tuhan, hami na pasahat hami tu Ho marhite namaM Jesus Kristus. Amen. Dan na hupikiri mula ni loja sampai kebayangan kan. Terpaksa baru halak kita. Nah, huta do muda ni adat, marga do muda ni tutur. Ya. Horas ma hamu na sambarang, jala horas hami na dapot di Jabodetabek on. Ima na parjolo sipaboa tu ho. Na paduahon. Dison do haha dulinta na tolu. Dohot pengurus di punguan i. Total do pasahatonta tu Patogar Jaya mangulahon on ate. Total do, ai da so sukun da, nang bege aha do. Jadi parsaut hami annon, parsinabulta na adong di Jabodetabek on ate. Nah, jadi na tahan hamu. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni Ompunta Toga Siregar. Di gok do juru-juru nami, mariri adat dari on, ima na marsangkap. Borunta. Iren Esra Iglesias boru Siregar. Iya. Kita jaha di sidang adong be boruna, adong be kurang ni saotik boru Siregar, adong Siregar i. Dohot na naeng Dios. Ronaldo. Na laho sipamasaonta di ari Jumat tanggal 2 Desember 2022 on di Gedung Hotel Mercubuana Cawang Halim, Jakarta Timur. I do digokhon nami di hamu haha doli nami. Jala tangkas do patorangon nami dison, ia ulaon di Batam nunga diulahon disan Bulussalu. I do ate. Jala tangkas do husungkun ni on anggi dolingku na i hambirangkon. Molo nunga diulahon di Batam, boha do hita di Jabodetabek manguduti Bulussalu na i Batam i do, manang ulaonta do mulai sian bonana di tanggal 2 on. Jadi, hatana do, hatana ma, hatana do marpikir. Mauliate. Jadi, songon na pinatorang ni natuatua i nangkin, di hamu angka natuatua na marpikir nami na dulu. Ia molo Bulussalu nunga diulahon di Batam pada satu bulan bulan satu. Jala dos ni roha nasida manang hasil ni Bulussalu nunga di-share anggi niba tu hami, memang antara adong piga-piga item na so apala dos dohot hita di Jakarta. Hujalo nomor ni marga Sitompul, mangkatai nasida, parsidan nasida, dohot komunikasi nami. Tu nasida pe, nunga sahat songon i, ingkon i paboa na so dos, na so hita dos versi Batam juga nasida. Jadi nunga dos tadi bahwa na masa di Jakarta on ma tahu, angka dia parasinganna, na manang dak pola haru alai na pasti ulaon songon na tahasomal di Jakarta on ma tahu. Manangkasi, mangalusi suku-suku na berdua nangkin, boha udut ni Bulussalu i na masiulaon tadi pesta ujuk, dohonon nami ma, radu i do. Udut ni Bulussalu na masiulaon tadi. Nah, prosesina tetap songon na somal tahu lapatanna. Hingga partuntunan tetap mardalan. Merupakan hasil. Mardalan. Panauri warian mandohononta, terus ke Jakarta, mardalan. Tetap do mardalan. Nunga sahata hami do, parhatani situtu pastoral. I ma na rohanami songon partuturan di luar. Mauliate ma, yang di doli niba. Berarti siulahononta manguduti naung dibuhai di barat. Berarti disi pe ma adong marhata sinamot. Kan i ma. Nunga marhata sinamot. Nunga marhata sinamot. I ma na didokkon na dison 75 juta on ate. Iya, 75 juta. Patujolo na 70. Oh, nunga dilehon patujolo 30. Mauliate. Tusi na pang na opat. Jalo bara, simolohon, pariban dohot patulang. Apa dalan i sa? Ndang do. Patujolo. Pola patujolo. Jadi, versi ni di Sumatera macam on na tubu saut on, adong na dason, adong songon on ma, asa rap ma boto hita ate. Lumobi di hamu naung haha dominansi do, dongan sidali. Songon parsaut di ulaonta annon, asa tangkas do. Naung pala markulinas, asa tung parangan naung di pangkataion. Berarti dison do mulai suhi ni ampang na opat i dohot pangalambungi na ate. Iya. I ma bona. Mauliate ma. Asa tung tangkas tiroi hamu hami annon haha doli, asa hupadodo hami. Pala hudok hita riason hasuhuton on, asa tangkas do aha na laho siulahononta di tanggal 2. Songon hami pe na masa i di parhundul ni borunta dison do tubu saut, di duma i ujungna, versina tong beda. Jadi mauliate ma, on hamoraon do di habatahon i. Godang do hita mandok tole ma, holan on do. Hape on do meme-meme tu angka naposo. Alana sampe saleleng ni lelengna ingkon mangolu do adat on. Rumang ni ulaon tarujuan. Iya, ulaon di Parang. Ulaon di Parang, ate. Anggo suhi ni ampang na opat i, atau anggo jolo no, pas nasida. On ma naung di aha, di ate, di Batam ate. Tuduhan na gok. Apa pada tayo dan tinggal panganan mas kori tandani pada nabe. Tinggal panganan 12 tinggal sadari, di marak terus rohani masih masalah panganan. Udah serba. 13. Nuaeng aturan do di Batam, manang na markomunikasi tong sitompul na adong di Jabodetabek on? Ndang apala sebe-sebe dari komunikasi, alai nunga dos roha. Artina, panduan on pe nunga molo tung adong siobuan, obuan na i molo tung sitambahan. Nah, uli. Songon ma jora sete. Mula kami na dua masih, ya, bisa kami sih, soal. Ndang, tong, asa jolo yang hami ma. Nah, kan songon i molo tong aja. I ma jo nangkin baru na sian Batam i, patari parhau ma jo tu son. Oh, oh, nunga adong annon. Mari kita mamekon kita bae. Oke, sada-sada ate. Oh. Ya, udah, ini mah, oke, nah. Ini mah, oke, nah. Baru tambah. Ai boha pe annon paringotanna di na rapot. Apa itu ni? Kau nak bilang apa? Ai on haha doli sidali. Na sada on asing do pamoto, jadi sudah iboto. Iya. Jadi, kata siapa ni ama ni? Pas do na didok ni anak niba, ia pe sambongo au. Ai so na pasahat tu hami. Hami batu do. Alai molo dung di hata umpamana sian aha do disi do. Konsep na binahenmu, jaha hamu ma. Bukti ronan, i ma dohonon ni bapa pe nang lah. Iya, iya, sama. Maksudku nangkin atau do sude rumah naung baru masak. Balik kali. Jadi songon i ma di hamu haha dongan tu haha doli nami. Songon i ma. Huta i ma ba. Tau sian. Unang na tiga tua ya, jadi songon hita nangkin. Songon na so hea do hita, ria, ria, songon raja, songon na. Ayo, na ria. Beda, beda, beda. Bagaimana? Alai pe tapi pasal tu na oto. Oleh maksudnya. Tapi nggak boleh mulai, nggak boleh. Bu, mata tahu saya kan ini. Iya, kecuali terus. Terus, Pak. Jadi, nga tangkas tabege ate, amang nami, aha naung diulahon Debata. Mauliate ma, songon i ma do na patujolo na boru tariashon hami, pangkataion pasahat. Terus ma rohanta ate, hita na tubu, harus diluhur. Di pangkataion hita. Si Raja Jaya. Raja Jaya. Di hamu bona ni hasuhuton, tanggal nami, Siregar, Siagian, Siagian, Siregar. Tung las ni roha nami, hami haradeon di mula tubu. Jala sian las ni rohamu, nunga busuk hami ma, busuk hita. Sada. Sobu uas gunung aek. Sepat mula sebetul tu manjolo natang saudara tu budi. Asa baku na marhaltongan jala rovian. Horas ma tutu hita na marsaudihon. Sipanganon na pinatupamu di hamu marsaudihon. Sai na pinatupa. Ala nunga langsung nunga ditariashon hamu di sangkap ni anakkonta, borunta, na laho pahutonta tu marga Sitompul tanggal 2 na naeng ro. Mauliate ma i Tuhan. Tulus ma ulaonta. Jala jangkat roset nangkaning nunga tong dihatahon, disorahon hamu suhut nami, naung marpulsa, naung marhata sinamot, manang marhata helm, manang manaruh situtungon na di Batak. Songon dia ma angka konsep na naung diulahon hamu disan, molo hami sian hami di Musi do, Dongoran do, Silagi. Alai usul do parjolo tabaen hamu annon, alai naung marhata sinamot do disan, jolonta di ngan naung dison, ba panggohi ni sinamot nama si jolonta manang sijalonta sian raja ni pamoruonta Sitompul. Alani asa tung tangkas sude. Tarlumobi nuaeng di hamu angka boruna. Molo raja ni on, on saudara kabupaten. Jahahon hamu ma konsep i, molo gabe adong pe perubahan na pindah paruhunan, gabe pindah paruhunan, pasti ada udah songon i. Manang na holan patuju ni sinamot i dope naung dipasahat, manang na naung sahat do tong uba tulang. Iya. Asa tong naung tangkas, molo contoh holan patuju ni sinamot i dope, berarti do songon mandongani suhi ampang na opat i, sahat tu angka partubuan naung di partubuan. Nah, molo masalah khusus memang nangkaning, mungkin nangkaning muse tahatai, oke, hupasahat ma tu hamu ma tutu na. Angka dia ma na laho sidohonta di na pangkataion hita tu huta ni amangborunta marga Sitompul. Tuan, pasahat ma tu hamu. Gue malam. Oh. Iya, dope, apa ikut lah. Nah, siap, siap. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli. Siregar Siagian secara khusus tu amanguda na ro sian Batam. Molo ada tong songon bulangon tabuta, dia di bulan di sini. Tontu ala i do na tapake i do asa marria raja manang martonggo raja hita dison. Sura na sian Batam i tabaen, ndang pola martonggo raja. Molo konsep on, satonga, tingkos do. Na masa dipatugar jala satonga. Godang dope sipatinggalan dison, rap ma hita tapatinggal. Taringot di sungkun-sungkun ni amangboru nangkin, upa tulang, pasti patujolo. Panggohina tetap do annon sude di Molo hita Siregar, ndang on be hita songon on. Nga tung jotjot hita mangulahon na songon on. Baik hita paranak, baik parboru, ndang kagum hita. Alai nga dipatujolo amanguda nangkin. Ai hamu komunikasi dohot Sitompul. Kebetulan di alaman nasida. Ndang jauh beda. Tindak dilanjuti hamu ma muse. Dison na naeng sikoreksion, asa tapatinggal, adong dison hata marsibuhabuhai. Ya. On ndang porlu marsibuhabuhai. Ai ndang i alamanta ulaon. Serapat do dison. Ima na parjolo. Na paduahon di prosesi on dihatai. Prosesi masuk. Ima na di halaman sada on. Boi do on tingkos, boi do on taganti, boi do parpudi pengantin. Annon dihatai do Sitompul. Baru di na manjalo panandaion i, suhi ni ampang na opat i. Ala 13 do ulos sian hita, ingkon 13 simanggora do hita. Alai hubereng on di na manjalo on, tung apala godang dope sipaninggal. Tung apala godang dope sipaninggal. Punguanta ndang adong dope. Batugar Jaya, punguan ni Siregar, Siagian ndang adong dope. Pariban ni suhut pe ndang adong dope. Lapatanna pariban ni suhut, paribanmu na mangalap. Boru Tobing. Boru Tobing. Ingkon adong do i dison. Tamba ni suhi ni ampang na opat. Antar i ma na tu di garis besar. Alai na didok ni amanguda nangkin, perkara i. Bah, nga tung tingkos i na ulaon muna misalna. Alai sama sekali annon ndang pola pangkeonta be. Dison, unang gabe kaku, pasti Sitompul ingkon dohononna do songon i. Pasti dohononna do songon i. Alana molo tabaen annon di sampatujolona, bah, ho do mamboto ra basa, diegak ho tu tulangta i sa. Bah, boto ma muse manambai son, adong ni sipatuhonta do. Ai godang i do 5 juta, 500 nai pe jangko do 5 i do. Alai anggo 500 i do bilang ho, bapak 1 juta, nggak problem. Manjalo do i. Tarsongon i. Jadi tiroi ma annon, tapadenggan ma annon, sebelum hita tu Sitompul ate amanguda. Komunikasi dope hamu tu Sitompul. Alana hita do na ro tu alaman nasida. Jadi, ingkon peak do hata. Siap. Tu nasida, dohot tu hita dison. Iya. Songon dia na masa dison, ulaon hamu ma. I do dohononmi do nangkin. Iya. Alai annon pe songon au nangkin. I ma jo sian au, Pak. Betul. Pendapat. Jadi, mauliate ma. Ai, baru pe tutu 40 tahun. Molo di Sumatera, nang pe di Bandung, hata 40 tahun. Jadi 40 tahun pe na di Siundahunda. Nah, jadi songon nidok ni anak niba tu nangkin, nang pinasahatmu tu hulahula 40 tahun. Atur ma songon nidok ni anak niba na tolu boi ni ma tung aha, ia pola hurang komentar. Alana nga didok anggi niba nangkaningan. Mauliate ma di anak niba, molo angka naposo, alam malo. Songon niba ma alam malo. Nga malo be huboto be angka tadi boto songon be. Jadi songon na dia didok ni anak niba, pendapat tu salupa ma ni. Jadi na adong rangka konsep sian patureanmu ma na didok ni anak niba. Tor songon i ma ate. Di mana? Jadi, di mana sian Mendohot iba. Lanjut tu suara Mama. Kayak sedikit, lanjut TikTok. Jadi, pengalaman, ulo. Nga taboto, bohau. Sedangkan mandohoti ma hami. Mantap, i do. Manolopi. Manolopi. Jadi, sian ina manate sampe PH. Ai, bodi mana marangkat tok sampe PH. Baru Pak Edwin. Jadi, mungkin, nah, ya, baik. Seperti ya, nah, udah berpindah jadi satu rumah, gitu. Asa, katakan tong ma, alai songon dia ada di Jakarta, Adopsi langsung ignore ubah sude. Sadia na yang mau kita di sana. Jadi, mauliate ma di hamu dongan tubu nami, panggabean nami, Serikat Tidor, Serikat Komodo, sian songon i na dongan tubu nami. Asa tumungkis pos, pire rajanta tu ulaonta tanggal 2 Desember on. Jojor ma tahubaen sehat. Rumang ni ulaon nangkin taruhon jual. Sinamot 25 juta. Dos ma tahinta dison jala on ma rajanta na laos sipaboaon nami hasuhuton tu pamoruonta Sitompul. Memang ndang na piga marulaon do hita te, marulaon tu Sitompul on. Mudah-mudahan tong angka naung dongan parhata tong naung dipasahat, na laho mangulahon on. Masalah teknis na marede, Pak Putra. Oke. Masalah teknisna naung dibuat sadari, na hatamu. Fisik, iya, iya. Manang na. Iya, iya. Iya. Iya, jadi, nang tu teknisna, iya, manang teknisna, manang, iya. Jadi, i ma ia naung masalah tu rumang ni ulaon i ate. Masalah sinamot nangkaningan i, molo, boha nangkin komentar ni Opo Marcelo i. Manigati angkup ni na uli na denggan i manang aha suara ni halak i pabotohon hosa, apala be hatahonon ni kan, angkup ni na uli na denggan i, patahonon nasida do i, panggohina inna nasida, patolopon ma, unang aha i, iya, iya, iya. Nah, disungkun parsaoran no, angkup ni na uli na denggan i, no nasida, na laho manggohi na murah, na ma tulang inna. Iya. Nah, aha ma na, apala aha i tadi si. Tangkatang pe pola disi de. Alai. Alai. Alai, ya. Kun dipaboa do tu hulahulanta. Tubi. Bahonon ma hata sinamot i san. Alana jaloonta do nunga panihoion so tung gabe i. Iya. Ko sadaya na ke. Iya, betul. Jadi, asa patarape. Pasti sudah ya. Molo na laho mangkatahonon di atas ni napuran, demban. Boha do taringot di pangkataionmuna tingki i tu Sitompul? Adong do na pida panungkunan disi? Tetap ma batua alai, tetap. Pinggan aha ma. Tetap, tetap. Ada panungkunan pe boha. Jadi songon on, sandali ma. Uju marpesta hita. Siap hamu ma hamu di Siregar Silali ma uju i di Gedung Tonggo Raja. Nunga pudun saut tingki, hami ma, au ma marsidabu tingki di Gedung Tonggo Raja. Hita paranak, tapi. Nah, jadi, tontu, tong do, tinggal panungkunan do i, Pak, i do. Hulahulanta tingki lupa, lupa marga Silaban. Sibayak, Sibayak. Oh? Sibayak. Sibayak. Saragi Sumbayak. Sumbayak. I do. Sumbayak. Jadi tong do pinanggal panungkunan, didok nasida tingki na tapasahat. Tinggal, kan tinggal panungkunan. Jala mardalan sude hombar tu sude ni ampang na opat i, tuduan mardalan apa na daya. Na marasa i songon i, jadi mardalan, oh, mardalan sude. Au sendiri, au tingki, pasti nanti. I ma, i ma. Jadi, i ma songon. Pas do i, alai, elok. Do lebih bagus kita berdialog lagi, manang nama marcerita-cerita, no, marturi-turian, tu Sitompul sebelum hari H. Ya, udah. Jadi, mantap pakai benda ada dua ini. Jadi, huta ni na dok, na dia hena rianen Tonggo Raja. Iya, iya. Itu nangkin, ola beda. Sada provinsi pe olo beda teknisna. Nang pe dibuat itu pusat. Jadi tugasmuna ma hita, anggo di tu Raja Situmorang. Hami pe non di panduan. Jadi i do tong sipatangkasonmuna, alana songon on. Na umihut na baru on, ndang pola marpiga panutun. Alai di atas ni piring adong demban dohot horas di tondi. Alai mungkin ndang adong be pada saat itu. Adong na uli songon i tong. Adong do na mandok, ingkon adong do pinggan panguntunan. Alana kudu saut, kan? Jadi adong do mambaen 20.000 na opat i. Adong mambaen 50.000. Jadi ima na tong, hatai hamu jo denggan. Ya, tong, iya. Jadi, boti. Dos ma ra hita dalam paboaon nunga sangkap, naung dos ni roha ni raja on tu Sitompul. Mardalan ma pinggan panungkunan opat lapar, ima baenan tong. Alana boti, mungkin na diceritahon ni Ompu Marcel nangkaningan i di Bandung, di Lampung dan seterusna, nga somal ni di huta i. Artina 90% lebih sudah mengerti aha arti ni pulsa di huta i. Di Jabodetabek on masih kebalik. Nang pe Pak Putra nangkaningan nga cerita ulaon, masih kebalik. Mungkin 20% sudah mengerti pulsa on na adong di Jabodetabek. Sebagian ada. Pordokku sandiri di ulaon ni berena, aha do pulsa tu rega. Molo di Simalungun maralop do. Na maralop i ma tulang. Diterima nasida ala adong versi ni Simalungun songon i. Jadi na pala ganjang be dohonon i. Ima dos ni tahi tahe. Ya. Masih pasahaton nami tu Amangboru Sitompul. Manigati nandong parsaut ama lomo nasida, tolu ma. Manang na pinggan panungkunan, panungkunan. Asa terjawab na pisungkun-sungkun tu hula-hulanta alana di adat i annon manjalo paniroi di na sahula-hula dohot tulang. Boha do natua-tua, waktu pudun saut, adong do hula-hulanta lumban toring na ro tu pudun saut i? Oh, ai ma. Patangkas bete anu di sungkun-sungkunmuna i, mauliate ma. Jadi tadi boto bio. Ndang na pala pincaron ni hula-hulanta di tano, sisimpang mambangun ulaon on ninna. Ate. Ima na tusi rumang ni ulaonna molo na marmiak-miak dipatupa amangborunta. Parjuhutina na marmiak-miak. Jadi na marmiak-miak on songon dia ma na masa di huta nasida. Nasida ma manggorga, alai anggo patarimahon hita do. Ate, songon na somal i. Mauliate ma. Jadi tauduti muse nangkin masalah sibuabua i dohot sarana. Molo pamuli boru hita, hita hasuhuton. Mardalan ma sibuabua. Disi do holan disi do mardalan sibuabua. Molo di huta ni parboru ulaon i mardalan sibuabua i. Molo di huta ni paranak do dipatupa ulaon i ndang adong sibuabua i. Alai mangalap gogo ma disi bahasa Indonesia na didok ma i sarana. Coret ya. Jadi marsipanganon do hita disi mamuhai ulaon i, alai ndang na marsibuabua i da, alai lompa ma tengkenta. Saingkor pe. Disi do hita mangupa-upai boru. Nah. Ya, catatan hamu. Disi do hita mangupa-upai borunta. Borhat ma imana tu Debata, jalo ma na pasu-pasu. Tu na di tolu ni rohana i, ate. Senteng i natua-tua, taringot tu na papengarti on. Molo di, jadi tu, anggi komar na on, atau, na mangupa borunta dohot helanta, di tingki sarapan badia i do hita natua-tua. Ndang somal on dope di pesta unjuk, ala songon i do sude roha nasida i. Tingki pudun saut. Jadi dos ma rohanta ate. Iya. Natua-tua, sintua nami, laos tapasahat pe tu amangborunta. Godang nai na nasida do taon tu marga Sitompul. Di bagasan 2 minggu. Iya. Nah, pantuson sude dohot angka na mangan. Mauliate. Uli ma rohanta. Tangkas do hata on, Sitompul. Alana, udah pe, na mata do, borunta, borunta. Dok ma Sitompul. Laos dipasada ma annon pe angka komisi ma tu angka hulahulanta. Olo, teknis ma annon itu. Teknis ma annon hata on, stop. Olo, ibu, salah satu. Salah satu ma itu. Ala anggo, tapi lah, nomor kata dua, alai anggo songon au do da. Sai ingkon rohamuna. Ai di dia bunyi mane lompang on i. On pamuli boru di hita. On do mulana na papahotononta i borunta i tu Debata. Masa pala ingkon manumpak hita tu palanga ni halak. Sai ingkon do i. Adong lompang ma di jabumi sai ingkon i, botu aha i. On do na maling aha da. Boti, santabi. Unang pala usih hita di aha on da. Itu na hita meme ma adat on na sadenggan. Au sai hutu hulahula hurophon do i. Jadi lupa, aha, dengke nami annon songon dia do mangarompang. Masih olo mangarompang na tulang. Jadi kan dalam buku dengke nami lompang. Oke. Mulai ma. Didok tabe bere ope bani kasi ma para tulang dari do orang. Emang na cabe ni alam do dengke na tulang ni. Ulang aja lu ulai. Jadi pernah kita na saut ini di ulai. Alai anggo tulang on, hot do satu hita na mane. Jadi masuk do songon. Terus di roha dia ngerti. Jadi nasida sama kata. Dengke ni hulahulanta pe, ya. Hita laho bawa rumah, sakatring do halak i, Sitompul. Jadi si hata on, dengke ni hulahulanta. Tung na mambahen pe annon langkang tu Sitompul annon. Itu dia. Ya, hatahon ma. Jadi perlu bawa tu langkang. Jolo do rumus ma, asal unang ganjang lagi, asal boto su. Molo didok serapan, ndang adong tudu-tudu ni sipanganon. Halak i pe ndang mamboan juhut, tudu-tudu, hita pe ndang mamboan dengke. Holan didok tu pargantian i pasti sada dengke nga dibaen. Alai molo songon nidok ni amangboru on, hami mangarompang inna hamu, na uli. Alai mangalusi nidokna i, sebelum marsibuk pesta i, ai boi do paborhaton imana dohot dengke i jabu borunta. Ndang pola ingkon gabe tingki ni na marsibuha-buha i dohot di anakna dengke, ndang pola. Lebih bagus. Isi paborhat, i do na uli. Jadi asa ringkas. Jadi molo didok serapan, pintor baenon ni pargantian i ingkon sada dengke. Ndang i? Teknis ma tu pargantian i. Dohot piga dengke ni hulahulanta, piga dengke ni hulahula ni masa i, halak i. Dipaboa do tu pargantian i, telepononna do amangboru. Alai dengke na sian hita, dohot tudu-tudu, dohot na sian hulahulanta memang na piga, disepakati do amangboru, sada dua tolu da. Unang pa do. Artina, pargantian i ma annon tusi. Komunikasi do hamu tu pargantian i mangido tu suhut i. Alai dos ma roha, molo didok serapan manang na halak i pe mangalompa dengke i, i ma iupahon. Alai sebelum i, na i lompa, ai allang do, talompa-lompa. Oke. Nauli, nauli. Nauli. Paborhat, da? Bah, na terjawab itu si. Nangkin hamu sian parmasuk na te. Parmasuk tu gedong. Jadi, ulang nama, paranak, paranak ma di bagasan. Raja Sitompul, tomo-tomo ni nasida ma hita paboa. Jadi, ulala, dos ma ra hita dison ala na pemberkatan dao dohot di Ancol, Podomoro. Parjolo ma hulahula hita Siregar, di tomo-tomo nasida, manjou nasida hulahulana, manjou hita baru ma parpudi pangantan. Alai di konsep on, na rap do hita dohot borunta. Udah sana kembali tanda tanya. Artina songon on pe ndang sala. Molo tengah waktu tingkas. Songon on pe ualu ndang sala. Alai atik boha marpangidoan pengantin i. On do na pas. Iya. Filosofi ni adat. Alai beha didok pengantin i, parpudi ma hami. Khusus pengantin, tong dope talean da, Amang da. Molo pe adong pangkataion parpudi pengantin. Alana sipata marindi pengantin on keluarga. Alana halak on do. Asa bagak di video i do khusus salahian on. Parpudi baru dohot na i panggung i tong dope talean, tetap aku mate dope. Jadi artina na dua-dua, anggo panduan tetap ma songon tarsurat, tarsongon i do. Daong. Di panduan pesta ujuk kan. Saonari ma on, alai si tadok apa jumpa do on Sitompul. Ate hamu ma on muse, songon on pe na uli, parpudi ma pengantin na uli. Tangkas ma pengantin i ma. Olo, tangkas ma pengantin. Olo. Khusus video mana na. Oke. Ini panduan di. Tangkas do tong da, aljalo nami di pogu ni lama ninna. Jadi nggak tahu. Satu pemikiran buat kita. Kalau menurut saya, lebih bagus pengantin belakangan. Karena apa? Namanya aja raja sehari. Kenapa dia masuk, pengantin masuk, tidak disambut oleh yang ada di dalam demikian tadi. Jadi kalau menurut saya lebih bagus pengantin itu belakangan. Oleh ada tomat. Jadi pangidoan tadi. Makana di alaman Sitompul do. Iya. Hamu koordinasi do Sitompul. Itu tuh. Molo boi pangidoan. Amangboru, pengantin parpudi ninna. Alai molo segar karas do, Sitompul. Ndang, di pogu ni alaman do jalo nami amangboru ini kan, baca apa ya? Tadi itu tengah. Ya, kita harus di roha. Iya. Nah, jadi hasil komunikasi guna manortor, kunci manortor siapa dua. Alai pangidoan, manortor pangidoanta, asa unang tarhipu-hipu pengantin i. Karena sian Ancol tu Monopi tu Walu, masuk tempat istirahat dope i, aha dope, make up ulang, na tu kamar mandi dope asa unang gabe. Kesempatan marmake up ibu. Sipir manortor do resiko. Resiko na paling tidak kita inginkan. Ai molo jam 2 pagi nga begadang molo marsalon, Podomoro, ai na hubereng do Podomoro. Ini sangat luar biasa. Ya, emergency na dua-dua, mudah-mudahan longgar. Tapi hai, molo longgar ya paling kurang lebih 15 menit sampai. Satu macam paling lama. Oh, lo, karena tong do pinggir tol do, tong do tujuan. Jadi, i ma do pangidoanta tu pamoruonta, ro do rumah ni ulaon i taho jual, alai anggo pengantin parpudi ma amangboru ni mamada. Oke. Nga taradusi be disi ate. Masalah tu panandaion tu hita, 13 hali panjouon. Makin ate, Pak Lurah? Oke. Anggo nomor 13 i ma nomor pariban ni hasuhuton do laon ate, paribanna. Paribanna, pariban ni hasuhuton do manang aha do? I do maksudna i, ate tua. Nah, i ma tong. Jadi, molo paribanna seolah-olah pariban ni pengantin. Jadi, pariban ni hasuhuton. Berarti boru Tobing do. Da? Ganti ma surat nomorna i. Nomor piga ma tabaen? Ba nomor 13 nga jelas. Nomor 7 pe, nomor 7 i pe nga sasintongna pariban. Pariban nomor piga artina, Pak? Di suhut. Pariban ni suhut, to. Pariban ni suhut, pariban ni tutur, na marboru Lumban Tobing. Jadi, na masuk songon on, Pak, tu paradiamu, dongan tubuku, ada lingku. Boi dope hita marpangidoan dua nai tu nasida di luar ni 13 on. Molo boi dope. Asa tabaen 14 dohot nomor 15. Khususna ma tu Siregar Siagian ma, punguan ni Siregar Siagian ma nomor 14 i. Nomor 15 i Patogar Jaya se-Jabodetabek. Boi, molo boi. Alana nyok hubereng na sampe, na so adong dot, sinamot ndang marnomor, gabe on sijalo barang nomor 1, sahat tu nomor 13 i, nga hamuna hasuhuton bolon ma laon ate. Nga dia hamuna on, molo ndang boi dohot nasida tetap 13 i, berarti ingkon sesaonta dua. Iya, pasada, pasada. Pasada, barang dari pasada. Abang tua, abang tua. Anggo panjouon i tetap ma 13. Mangkona tetap. Unang gabe hasomalan na murah aha on i tu doli, boi do 15 i panjouon, 13 pasada. Unang songon i. Taringot tu boha asa boi 13 i panjouon on. Tu apa, tu apa model kami. Jadi, unang pala asa tatarias dison. 13, Pak. Amang tuana nomor 9 dohot nomor 10 i. I ma i pasada. Amang tua, amang muda. I ma i pasada. Torus dohot nomor 7 tu nomor 11. Iya. Nomor 7, nomor 11. Iya. Dipasada ma i, asa tangkas diboto imana. Nomor 7 i paribanna, pariban ni borunta. Asing do pariban ni suhut. Asing do pariban sian boru Lumban Tobi. Pariban ni borunta na muli on dohot namboruna, iboto. Dipasada ma i. Asa tangkas da. Boru Regar do. Molo pariban ni suhut, na boru Regar i da, Pak. Ndang boi apa i, ate. Jadi, berarti nga 11 nama panjouon, tu na 12 ma Siregar Siagian, na 15 Patogar Jaya se-Jabodetabek. Na 13 Patogar Jaya se-Jabodetabek. I ma pas ma i nomor 1 sahat tu nomor 4, ndang boi diganggu gugat. Ndang boi. Nomor 13, 12, 11, ndang boi diganggu gugat. Pariban ni suhut, pengurus Siregar Siagian, Patogar Jaya. Antong na boi sirobaonmu, manang sipasadaonmu. I ma 31 nomor 5 sahat tu nomor 10. Gabung-gabung ma i sian sada langsung i. Iya. Sesuai dohot tarombong. Boi do igabung amang uda, amang tua. Boi do igabung pariban namboruna. Iya. Baru sahat tu ginjang, pinompar ni ompung, boi do igabung. Ate. Anu, di bawah, anakta songon i. Hah? Anakta. Siap uda ma. Nah, nga adong pe simbolon, ndang siap tanggung. Nga adong simbolon. Oh, nga adong. Adong pe hata i tembel dong. Siap, ya. Ndang, molo so adong do beda pangoli, nga adong simbolon. Au na husungkun na marua i. Hah? Dari kamu do na marua i. Oh, nga adong dope anakku na mangoli. Huhagari dope borunta on. Bah, tong berarti. Iya, iya, iya. Tong pas duduk naik. Pas duduk. Jadi, ndang marnomor. Tong do masalah, di mana tong kita bayar, Pak? Ndang marnomor, di toru ni upa tulang. Pas duduk di Bambaton, kau nadong do suruh-suruh. Tu ibotona. Si Jaro Batahi. Mantap. Jaro Batahi. Tiga halak. Ada kan nomor, ya? Sada anak, Pak. Sada do? Ah, siapa? Sada. Sada, sama Uli. Sada. Roni mana? Roni mana dong, Pak? Ro. Ro. Oke. Tapi kata orang murah. 17. Ah, asik. Iya, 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 iya. Iya, sama Puan Ulosi. Iya. 17, Pak. Jadi, dapat nomor, ya? Kondak, ya, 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 ya. Alai, paboa muna tu. Suruh-suruh ibotona na Jaro Batahi, ya. Baru muse, baru kita juga baru lagi. Ompungna. Ompungna, ompungna sandiri. Angka na maranggi do, kan? Na maranggi do. Molo sitali do. Molo bapa oma na mangoli. Molo simatua, inang ma, inang simatua. Molo tu sian tong pe tulang do. Molo tu na matua Indonesia do na manjalo. Jadi kan sih? Ya, kalau mu, kamu marah, kamu. Ompungna i do, kamu udah sakit. Bapa dohot oma, ndang mangolu be. Saudari kan ompung do. Hah? Ise do ompungna, iya. Bapa na dulu orang. Iya, iya, ompung. Jadi asa dapot hami sambung, ompung on ise do? Nomor dua do. Nomor dua do. Apalagi jadi molo kita do, salah satu. Jadi, molo holan ompungna on antong, seolah-olah na manangkas. Jadi, hita sapatorang antong dison, pasahat hamu ma tu ompungna na marhahamaranggi, ompung, sada ompungna na marhahamaranggi, na parsautan, na parsinabungta, tangkas. Asa, on do hata ni raja, anu molo pasahat hamu tu ompungna, seolah-olah ompungna suhut. Ibarat bang na pas, ompung na marhahamaranggi. Ro do antong sian dison. Adong ma hita tu songon surong. Ai angka tangan panjou tu amang. Ompungna on do, surung-surung do hamuna. Molo panjouon ni ompung, alai pomparan ni ompung on, alai dos ma tahimu. Ai na parboto ni ajo-ajo na sada tu jojok hamu na marhahamaranggi. Alai tingkat ni ompung na hamu sude sada tu lobi do, on ma nang na bona ring. Maksudna, kalau ring do maksudna. Nah. Anggo i do, boi do nang manang na i. Ai, tong dagal ma baen. Boi do padomuson abang tua di tau, abang tua di tau. Alai sian pomparan ni Ompu Dagal misalna. I ma baen hamu, na kebetulan do na i masuk tu berarti di songon i de. Udah dipake. Sian pomparan ni ompu songon on. Molo sian i do, ise pe na manjalo pomparan na i boi. Udah pola jadi. Iya, ma hamu sude na isi, pasal dari si. Ompung na marhahamaranggi dalam kurung Ompu Dagal, i ma tabaen. Jangan ompung marhahamaranggi, pomparan ni Ompu Dagal do, Pak. Aku ma na. Asa dapat. Ginjang pe medomu boi do. Alana. Piga nai na mori hamu. Piga ma sude na sian hamu. Jadi, pomparan ni Ompu Dagal on boi do manang na adong ualu contohna. Iya. Boi do manang na 20 angka boi do. Asa dapat sude. Atur bapak udah. Sude ma i da, pomparan ni Ompu Dagal. Ompu Dagal kan? I do bedana molo ompungna pribadi. Molo pomparan ni ompung ma sude na pomparan i. Nah, benar. Dan sudah terjawab isi. Baru sungkun-sungkun lagi musim ulos saja. Beha do pangkataionmuna disa. Molo ndang disingkopi dope di Batam, boi do tahe dison. Iya. Patuk-patuk fisik manang na singkatna. Wah, apa patorangkon? Iya. Apa patorangkon? Oh, iya. Patorangkon nian na tinirimmuna tu au i do. Oh, iya. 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 Jadi mauliate ma di amang tua niba, amang uda, amang niba, anak tua, tua, uda. Mauliate ma di pamikiran. Dohot pamikiran, di na ro, di na marpangkutu, ala ni hormuna do, jala dipatupa ma Toraja pada sadari on. Jadi, nian nangkin sarupa do prinsip si dapsul tu na ro. I ma ulaon tepat ma di Jakarta. Jadi nang pe songon i, on holan gambaran umum do na dihatahon, i ma di tanggal 12 November ujung i. Jadi, songon di pikiran adong ma tolu bagian di na manogot ni ari, i ma nangkin mamuhai, alai bentukna sarapan. Jadi parjolo masuk ma di jam 7, ketepatan di gedung Huria Podomoro. Jadi tentu di na mangupai memang tong do berdiskusi do hasuhuton langsung natoras ni pangoli calon besan on langsung tong di Batam. Jadi godang do masisungkunan hami di bentuk ulaon na tolu tahap on di na manogot ni ari diupai di dia. Jadi memang molo diupai do biasa, i do ibana, biasa di ulaon unjuk na i do di aha na i, di tempat na i. Alai nangkin nga dipatorang nangkin, tabaen ma nangkin di ulaon ni sarapan i. Tentu si marga Sitompul pe ndang pola kaki disi siap do. Alana dia ma asa lebih baik dan lebih sempurna. Baru termasuk ma bentuk tudu-tudu i tong do dikiroi nasida di hami. Lapatanna, di ulaon manogot, so satu ulaon sadari i ma na dipake, nang pe i dipake gabe diganti dohot hepeng ari. Sotik, nangkaning sarapan nama. Baru itu, Pak. Asa roha, asa manang na kata nu Sarapan nama si, ndang adong be disi tudu-tudu sipanganon. Iya. Artina, tong ma dipatupa nasida, unang be dokkon na sian jabu i, sipagi-pagi, tudu-tudu sipanganon tu gedung. Ndang, ndang be, Bang, ndang tinggal undok nangkin aha. On cuman gambaran umum, asa kan nangkin nga undok nangkin si dapot surut do na ro. Asa adong do dapot gambaran, ndang kaku dison. Sidik dipangkataion do, i do tong. Paduahon, tarima di Ulaon Manogot, ala i langsung di gedung i, langsung sesuai dohot ontang-ontang i ma muse di jam 9 ate, i ma di pamasu-masuon. Di pamasu-masuon rasa ulaon gareja nama i, baru sidung pamasu-masuon paling-paling mangontang ma mandok hata paranak parboru paingothon bentuk undangan i, baru borhat ma tu gedung 678 Hotel. Baru di ulaon 678 Hotel, tentu biasa manjalo biasa paranak ditomu-tomu do boruna. Alai nang pe songon i, terserah ma non pangkataion dohot Sitompul. Songon dia. Baru masuk ma, dohot ditomu-tomu boruna i, dohot ma pengantinna i. Nang pe songon i, tong do terserah na adong dison. Baru digora ma parboru. Baru dilihat ma ingkon manggora hulahula tulang sian paranak. Baru dilihat ma muse tu parboru. Nang pe songon i, ba terserah parsinabung Siregar ma dohot Sitompul annon mangkatai boruna i. Baru tentu adong sinamot, adong dengke, adong ulos. Sinamot nangkin i turuk 5 juta, patujolo na 30, dipasahat ma di mata ulaon 5 juta. Jadi ndang adong dope na dipasahat tu horong ni hulahula tulang di tingki marhata sinamot i sa. Cuman adong dihatai tong mardalan di ulaon unjuk i. Jadi termasuk di Tintin Marangkup, manggohi hita sian paranak, manggohi nama tu, na dipasahat tu tulang Tintin Marangkup. Ndang pola ditutuhon goarna. Lapatanna ndang adong istilah dua banding sada. Panggohi nama. Jadi bentuk dengke, on pe tong do dipasahat ulaon tu parsinabung Siregar dohot Sitompul. Memang adong do didok nasida songon na aha, molo tadok adong do disi angka sijalo bara dengkena manang simandokkon, ndang adong ninna. Olo dilihat disambung ninna. Baru diatur ma disi. Jadi boi ma i, alana iba ro tu Jakarta on, boi dope mandongani abang kan. Kira-kira songon i sian Sitompul tasingot di dengke. Baru ba molo denggan na muse diupai di ulaon unjuk i, denggan, alai tergantung. I ma tasingot di dengke. Baru ulos. Ulos i ma 13 lembar. Jadi termasuk ma ulos hela, mandar hela, dohot ulos pancangot. Totalna i 13. Jala hami kan nga ro i hinan di bulan Mei. Tentu nga mangkatai tu abang. Abang ni Bauju i Jakarta. Termasuk ma panggoraan 13 ate, Bang. Na ditiroi abang. Tong do tapasahat buabua i 13 hali panggoraan. Jala bentuk ulaonna i sadari. Jadi lobi sian i abangku, amangtua sudena i, ba tong do songon sidapot solu nangkin na ro, dipasahat ma tu marga Siregar na adong di Jakarta on, Sitompul. Ndang pola aha i, ndang ultimatum, kunci mati na dihatai bisa. Kira-kira songon i ma gambaran di amangtua niba, abang niba. Jadi i ma naung diulahon di Batam marsumenang. Iya. Jala na marmiak-miak do aha. Iya, Nah, i do. Jadi ndang adong pola. Baen na betul, ah. Ate Amang Jabar Batam. Iya, siap, Pak. Na pinatorang ni nangkin, mangantusi do hita sude disi. Holan otik-otik do siparinganonta. Cuma misalna molo di huta, diupa boru di mata ni daerah. Jadi baru dengke ni angka hulahula dohot tulang, langsung do i tu pengantin i san. Anggo ndang tu hita do i. Atau tu pe na piga, tergantung pangkataionta mandok situ. Na tahatai nangkin, taringot di ulaon sadari. Ulaon sadari dison, adong do dua versi. Ala kebetulan nasida do paranak, nasida do nian na mangidohon on. Alai atik beha dipaido annon, unang gabe. Asa siap do tong amangboru mangalusi. Lapatanna ulaon sadari so boi do tabaen fisikna. Boan ni nasida ma botarina i, sisigat na las do goarna. I ma na didok ni nangkin manogot pe tu pagi ndang boi. Alana manogot i ndang adong be sibuabuai. Jelas ke ndang adong. Tontu molo pe tabaen fisikna annon di ulaon sadari, sisigat i na las do hita disi. Ba dengke ma sian hita dohot tolu tanganta. Dua ma i parbue pir, sada ma i tahu. I ma versi na parjolo. Versi na paduahon. Na i tabaen on efisien jala mangkilala, sipata tu paranak, nga boi nuaeng taganti jala nga jotjot taganti. Alai unang hita nian mangido, unang parboru, ingkon paranak. Singkatna ma raja nami, hubaen hami ganti ni tudutudu sipanganon ninna, nga uli. Berarti singkatna ma dengke sian hita. Boha rumusna? Sada banding tolu. Sadia sada nasida, misalna 1 juta, baenonta ma 350. Molo sada satonga sian nasida, baenonta 500. Lapatanna tung ibaen pe 1.500.000, nga godang untungna. Alana 3 juta molo tudutudu. Hape molo ibaen pe tudutudu tong do bagionta i. Di alaman, ndang pola masuk be hita angka na marhahamaranggi be tu jae. I do asa songon i. Alai tergantung pangidoanna ma, boha mandok. Oke, tambai ma annon. Molo i pangido Sitompul i do songon i. Taoloi ma, fisikna pe taho na uli, singkatna pe taho na uli. Alai unang hita nian mandok ba. Dok ma halak i. Oke. Alai ima na marpangidoan. Alai ima na marpangidoan. I do maksud tu. Ala muda sabotonmu. Iso. Ala ndang boi be, baen tutu sipanganon, ndang boi be bolongmu tu Batam i. Na i on taraman on iso. Pola ni huri-huri i annon leanon tu ba. Ia, ndang boi be tu Batam. Hape molo ibaen 1.500.000, contohna, anggo si 300 i da ba tinggal honor tu i, parjolo. 1.200.000 i do bagi-bagion. Tang songon i do, amang, uda da keteranganna. Ima sian au, Pak. Jadi, mauliate ma. Tinggal ma komunikasi hamu na i tu pamoruon, apa yang lebih condong do tusi. Artina, molo fisikna do i, paling gelleng ma 3 juta ra, tudutudu ate. Sedangkan 10 kilo be. 5 kilo. Ni pesan si 20 kilo be, 12 kilo do dipatupa. Jadi, kan lebih condong tusi sebenarna. Artina, ibarat halahi 1.500.000, kan hemat i. Fisikna, tapi molo fisikna kan dua setengah, idokkon dua setengah, tahu do. Nah, kan hemat 1 juta. Hita do, nah, hita do pas dulu lah. Ibarat tolu dengke molo fisik apa ya tadi? Itu 200.000 dengke, ya, itu harus sebenarna. Yang kita full do hita, molo fisik kita. Alai, asa berikan komunikasi annon tu Hasrul da. Ini antara aha do nanti, murah do ya. Jadi kan biaya ini, Pak. Itu situ puluh empat juta kepala. Ya, sama kita, Pak. Iya, iya. Kan tidak ada, Pak. Jadi, olo, kebetulan selama on, halahi paranak. Oke, tok halahi paranak. Jadi songon na mangalusi hata ni anggi niba na doli nami, na simanogot i tu botari, asa masalah. Ala na mangadi-ngadi annon i. Jadi, terkait dengan pelaksanaan ini. Molo marsibuabuai do i. Molo sarapan dalam tugu-tugu, da. Baru na mangalusi nangkin parmasuk i. Toho de, halo di tengah i, taho jua i. Manggora nasida manomu-nomu hita Siregar, unokta ma juanta. Hape borunta mandias, molo kan dia mangalapi dope mambaen metal baru. Baru na laho mungkin tu kamar mandi dia mangarelekhon baru dope satoke. Ndang paloason ni si perias on. Lak boha pe gogo na sorang i protokol manggora ngotot di perias i. Jangan dulu. Coba ikuti sebagai. Kunci dong. Ikuti sebagai kamar. Iya. Hanya aku tekan saya ini langsung juga. Tapi bukan. Ayo, dia halo, bisa juga. Iya. Berarti begini. Sajam satonga. Bos tu orang. Jadi sajam satonga marias, tapi ma jot tahu ni maksudnya sajam. Saat itu jam 11 di onom pitu ualu, paimon sajam nai jam 12. Baru maju angka hulahula. Hape marias i ma na di hal, on nga bota manfaathon. Maju hita, halak i tu hita hulahulana Siregar, maju halak i hulahulana, maju hita hulahulana. On nga tenang. Nga senyum dia borton enak tau. Ndang mutung be borrek na i. Iya. Ndang buru-buru. Ndang mutung be borrek na i, nga senyum. Alo borrek na i, nga inna. Iya. Alana nga adong penyegaran saut satu jam i, ate. Iya, dapat orang. Jadi, alani i do i. Ndang na so dipamasa hami di Jabodetabek on, taho jua dipamasa hami do. Alai tiba partingkian sangat berharga do tingki on. On ma dimanfaathon. Ya? Terjawab ya, ate. Mauliate ma. Jadi, tarima ma, ate. Alani na mangkobasi ma. Pokokna, pasak, baton, nang pulang, pulang, ya, di bola ni, Bu, patokan, patokan. Na mangkobasi ma. Na mangkobasi ma. Mauliate ma di hamu hahadoli nami. Dongan tubu nami, Siregar Silom, Siregar Dongoran, dohot Siregar Silahi. Di ulaonta on di tanggal 2 Desember on. Pos do roha nami. Mangalap tinggalmuna hami, rupamuna hami. Siap hamu na tolu ma. Na gabe parsaut. Di ulaonta on. Hamu ma panamboli ma, musik hami ma na tolu. Oke, ma. Boleh, ma. Urusan nami, na jelas disi, angka di silo. Di patok. I do, patok. I do, angka di silo, sektor siapa? SOP-na. Manjorjori ma nomor sada, Masilo nomor dua, nomor tolu, Silahi. Unang sai turi-turi. Itu ada halangan tuh, telepon. Iya, pertama mi. Jelas itu angka di silo. Lebih, terjawab apa, ya? Apa sih? Jadi berdepi juga itu. Molo protokol sian hami ni, bagian disebut. Memang boi si Silo, si Silo. Molo. Saya Silo dong orang ini. Saya pernah apa? Panamboli. 2 minggu selesai dong, memang. Panamboli nomor sada Silo, nomor dua Dongoran, nomor tolu Silahi. Itu jago Siregar Silahi baru dah. Jojor roha dulu itu. Iya. Itu saya sudah di tanggal baju-baju itu pergi dia. Jadi, ina ma secara anak-anak, ya. Tapi adong dope na laho. Beda pun sama tuh, kabar bukan. Oke. Parlopes ni dia, pinanggu jawab on, kan. Satu siap, ya. Alana ikon, alana ada tahu nang be, ada tadi sudah be bangun orang. Nah, ini pasal. Iya, mana? Alias salah sih, tolong ya, tuh. Nama kasih aja, dua hari, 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 hari. Itu besar ini. Jadi kalau kasih kau sadar dia, dia ada itu. Sebenarnya harus ya. Mauliate ma di hahadoli panewe on, masa tung di pos tutu denggan ulaonta di tanggal 2 na, ate. Parjolo na didok hami nangkin songon panamboli di ulaonta parsaut. Hahadoli Silo ma na mangaturhon. Tuang idolina, hahadolina. Ise do si koordinator ulaon? Kamu do. Langsung mana? Oh. Ena lama nabung dope au. Beli apa nak putra? Koordinator umum UDAO. Jadi boti do. Ndang boti do. Santabi jo. Hamu ulang didoli sijangkal do hasuhuton. Adong do hamu hami hahadolihon na opat. Baen hamu jambar nami. Alana hahadolionta na tolu ma jelas, gampang na panampuon. On do hamu hasuhuton, laho muse na ulaon sai hami. Asa tangkas do. Jadi asa maratur-atur ulaon on. Tung pe ndang boi holan sian hami paiduan ni suhut mangulahon i, boi do urupanmuna. Asa tertib do acara on ate. Jambar do adat i. Ndang profesi. Koordinator pesta boi ma tarbaen sian hahadolimuna. Mangajar. Mata sanga Siregar. Ate. Protokolna Sipanigor Sinusungan. Ini ketua. Nah, lama mengatakan kota, tiga lima. Berarti mana ini dari kota itu? Dan koordinator pesta, Parhobas, borunta. Ah, koi, sijaga ini dong. Ima koordinator nada. Ola koordinator do. Baru parlopes. Muda sijabat. Jadi, boi lima rangkap i amang boru. Parlopes koordinator pesta boi do i. Ndang mungkin boi da. Godang boru Siregar. Parlopes. Parlopes. Ima parlopes. Koordinator pesta. Koordinator. Koordinator pesta, ya. Koordinator sampulu. Sampulu. Parlopes na. Dua orang. Parlopes. Koordinator parlopes. Koordinator parlopes. Iya, betul. Yang terakhir ada sidang sudah. Waktunya tuh, harusnya waktunya. Oh. Nah. Hari Jumat. Ise ma? Iba hita dison. Koordinator parhobas da. Boi ma tong tarik muse. Penerima tamu, okol koordinator na do da. Anggo na mangulahon, sude do hamu boru bere nami. Baik manjalo tandok sakuda do angka dengke on. Ada? Baik penerima tamu adat di jolo. Anak boru. Biasa. Adong di Cianjur. Dua, dua. Adong di Tuhan. Dua orang tuh. Dua orang. Tuhan itu kena kosong, kena aja. Ya. Aku kan, saya mau di foto mana? Si kok oke, mau. Si apa tuh, si Rita itu. Oke, pada penerima tamu di depan. Baru penerima tamu, ada dia nak kami patangkas orang muda-muda, ima koordinator tim ada. Ada mata sahat segar. Dari suruh coba tuh sih. Pada dua ada, kita di bagus. Jauh. Betul. Karena koordinator kita jauh. Pengaruh pengawasan, pengaruh pengawasan. Jadi penanggung jawab eke dohot angka udulan udah koordinator na boi ma bekerja sama. Koordinator pesta Siregar, koordinator parhobas sian Pamoruon, dohot di Upi Boru sude da. Iya, Pak. Seperti. Unang marsi, nah, unang marsi, gabe marsipatadahon diri, aha sude. Artina ndang boi dirangkum sude sada ulaon di sada halak da. Ya, ya. Ima di angka na laho manghobasi ulaonta. Hurang be singkop. Singkop annon i patipos hami be di tongkosan. Asa molo tung adong dope, asa talanjut tu bang. Bendahara, oke. Ai on molo sibuk do on suhut aha di ginjang aha, membuat amplop on. Aha do pamerehan ni mata kan? Iya. Bendahara, na mangiop pahepehonta sian pamoruonta. Borunta. Sudah diririt hita. Diririt hamu ma. Unang bebe. Unang bebe imana be dongan nyonya. Raja Sihari ma na imana. Kurang elok do molo imana mangiop dongan nyonya annon. Pahepehon. Dibereng ma torop. Sehingga kan umpama sahali di sono. Iya. Tersendiri do boru annon mangiop on, koordinator ma boru i dohot protokolta. Holan i do na markomunikasi tusi. Unang adong na asing. Bebe. Salah. Nah, jadi tadi waktu parhepeng, jadi ulang kita dok, wah, iko. Iya. Bentuk kamu ya, itu. 5.000 do, 5.000. 5.000, Pak. Boras, ulang kita dok boras. Pakai balik dulu. Iya. Ayam doi. Ayam boras. Ayam boras. Itu. Dapat bahan. Iya, tahu. Udah di sini, Pak. Kalau ke sini kita pakai. Tadi masih dia udah mulai. Alai. Oh. Mandai hatana Lolita, ope patangkas on. Terus ke pulih. Iya. Didok halak i, tapi adong persiapan, adong persiapan, adong kita bilang adong persiapan. Iya. Gabe dulu jadi kan, no. Iya, betul. Siap, siap. Gabe berangkat dengan di mana? Di Batak, Pak, mau tingki na maraha i, no. Na marhusip i, bahwa aku tadi buat jaka boras. Siap. Kau udah mandi, ya, patangkas dulu dah. Apalagi usia. Di haso malata na songon i ma. Langsung do bertemu. Jadi, tudu tandok na balga i, tabuat ma di hita, na laho ulaon di tangan. Jadi, ingkon berani do hita hasomalan na adong hita di Jabodetabek, ingkon i do memang. Tapi na adong songon on, nangkaning ruhut ni ulaon i, rumang ni ulaon i, aha do, anggo on do teknis ni ulaon, ingkon baen on tong hasomalan di patogar i, Jabodetabek na adong songon on. Ate. I do hasomalan. Olo. Alana di Batak, betul. Karena boi ia tahu di kini pada saat i, nang gabe, anu, boras i, sian tawaran ulaulanta, di nasida do, wah, do, pakai mau di Batak. Jangan otik dope, jangan otik dia apa. Oh. Kalau di Jakarta kan mana tuh, Ibu? Iya, Pak. Nah, ala dong, kata itu. Iya, Pak. Membaca kata itu, ya, kalau mengenai ini. Soal dia nama asal di Solo. Iya, betul. Nah, siap, udah, tadi maksudnya. Baik, betul. Udah, siap. Parah. Waduh, betul, ini dong, nanti. Sedang bono, itu mungkin bono butuh makan. Ala itu, biro ya, ini. Artina boti, bodo sampula-pula i hamu bodo inna. Berarti hita mambahen i. Iya, iya, betul. Hita mangalean ulakna. Ulaon tandokna. Bodo di hamu na di sampula-pula inna, hita mangalean ulak ni on. Alai bodo somal hita di Jabodetabek on, di Paranak. Paranak do sude, iya. Nah, dan sude itu tong do halahian nongan ni ulaon, ulaon sadari. Ah, tong do halahian nongan. Ya, sadong. Suba nonton nong di ulaon sadari di tangga. Ate. Ah, bodo. Jadi, pembersihan do alai. Na laho mangusehon dohot manghehei sian hulahulanta hita do dohot hita. Holan na mangalusi do nasida mangalean ulak. Ate. Ima tusi. Sedia, pernah tahu lagi di sini. 25. 25. Jadi dengke siup, natuatua. Iya. Molo di luat na asing adong do dengke sijalo barat, segala macam on. Molo di na somal hami di Jabodetabek on ndang adong dengke sian hita na marnatua. Dengke sian hulahula, tulang dan seterusna, i do dengke. Holan i do mambuat dengke, i pe ndang na tu pengantin, hita do. Iya. Alai alani na ro ma na masa na so taho. Aha i? Olo ma dok goarna i. Jadi adong ma na mambaen versi nuaeng tolu. Sahulahula, tulang dohot tulang rorobot. Holan tolu dengke siup, alai ingkon berimbang do tu parang. Hita tolu, manang halak i tolu. Manang na opat pe halak i tolu. On pe tong hata i da. Masalah dengke on alana sada pangalompaan do i. Molo tolu do inna, asa sian annon koordinator pestanta manjalo nasida dalam sidohonon ni kurang lebih udah tulangta da. Dohot asing ni tudu, tudu, tudu. Jadi ini nama? Ada itu, kalau teman apa dia? Jadi terus merata teh ada mau ras koma, ras koma. Jadi mana ada mak di hamu, mana dia? Molo pasina minggu. Jalo hami pe hami, hami ibu, sibu, orang. Pasti ada yang sila. Nama siapa? Na paduahon. Molo ulos, dos do nangkokna dohot tuanna. Satu hari, satu hari hita manjalo panggoraon. Langsung i ma tong pasatu ulos herbang tu suhut parana. Ulos na marhadomuan i ma. Olo, molo ulos holong tu boru muli. Asa tong dos nangkokna. 10, 30 ma tong pasahaton. Sian punguan nga tor ketangguan di mana? Dua. Dua. Berarti tinggal 11 nai. Molo sian hami hana di ulos angka na timur ni ama. Jadi hamu ma na molo angka ise do. Apala sian suhut i na pasahathon ulos herbang tu boru. Ulos holong. Ah, ulos holong. Na paduahon muse. Masalah boras nangkaning pargurupion. Songon na gabe hita marga Siregar. Mambuat pargurupion sian huta ni pamotoan. Jadi molo na mangkehei angka horong ni hulahula, rek sekitar lah, roha. Ate, songon i ma di hamu angka boru. Jadi di koordinator ni boru na mangkehei annon, pola tajalo horong ni hulahula do tu hami. Na mangkehei nasida, ingkon hita do na sendiri. Molo tung pe annon na mamboan tandok ni angka hulahula i paranak. Ibu, alai tu dua tandok na i, na balga, hita na sapat kota tu. Sere. Memang i ma muse. Tu masalah angka perbedaan ni sene komba. Molo bumi pangidoan. Ai kan disi do hulahula tano karna. Unang bo ia hita kan marga Siregar on rupani tor marjojor bir. Ai hulahula. Pangidoan, pangidoan. Langsung marapa jo tate. Parjolo ma horong ni hulahula dohot tulang tadi laporan. Baru di asap. Ate bang bukan? Nah, ndang pola manari hami angka marga Siregar on, angka Siregar on. Molo umpudi pe so. Alai tu parjolo, hansit do roha. Molo hulahula ma iba di sada ulaon. Tiap tiong iba. Hape parianakhonon, contohna rupani na mangulihon anak, bang, rupani rupani. Atur. Oh. Jadi, ate, molo apa rupani? Apa siapa tahu, Pak? Nah. Ina ma, molo na laho tu. Jadi, keluarga dia ini. na pasahat sian ho. Ulala, berarti isi barang. Berarti on ma na mamboan. Olo, dapot. Sampulu sen. Adong huboto punguan Batak manunggu, Pak? Oke. Hah? Adong huboto punguan Batak, apa? Adong sada. Adong sada. Ulos. Iya. Oh, siap, Siregar, kan? Oh. Adong. Boi ma ra toleransi sada, Pak. Ro do halakna? Daong ulos punguan i, kan? Olo. Na di bordir. Oh, lalu isi do pasahat i. Baik. Patogar Jaya atau pasahat? Patogar Jaya. Oh. Asal sanggup. Dia do na mandok tu Patogar. Iya. Oh. Oh, iya. Mau pasahat tu Patogar. Oh, oh, oh. Teknisna ni. Nah, ala on hata tu, ala di Patogar. Boha do panandaion tu halak on? Oh. Jadi tu, Pak. Nunga langsung hupasahat, memang dijalo di tingki mangkatai 500 ulos. Jadi, itu gora ma tu natoras di stop ini kan. Oh. Iya, langsung ai, ada dijalo kan. Pas songon resmi ya. Iya, iya. Alai tingki sidung laho di ruang prokop do sude i. Oh. 300 ma. Tong na pasahaton muda? Iya. Na idok di mana na pola tasurat besok, ala sahat tu na i. Olo, iya. Ulang masuk pintu pakai mialahan. Alai bulan udah sana terdapat tu pakai pulsa. Iya. Umpal ka pasahat isi dari badan Patogar Jaya. Alai na pola tasurat besok, Na uli na. Kira i nama. Alai aku boto. Nunga be? Cukup apa ini, Pak? Oke, kalau ku be. Bapak, ayo do. Apa sih beda tangan? Ini apa paling kosong? Ilu jadi mana, pasal mau ngapa juga dari situ pun. Yang kosong itu sebelah mana? Pak, mangan tu sih udah gitu. Iya. Pak, iya. Pakai jam berapa, Pak? Oh. Oke, Pak. Ada yang mau lagi? Iya. Jadi, boha ma? Sudah bilang kita teh. Jadi, Atau boto i kami ne. Songon on da, Bang, udah ada, harus udah ada. Nah, kita 100 do tu hita undangan i. Berarti kan 200 salah. Iya. Padahal itu 10. Ui, tong do 200 i. Tong do 200 anu di dalan i. Alai tamba ma tong. Tiga panganan 20 i do tamba. Iya, iya. Oh. Holan i do, 120. Iya, iya, iya. Letak do 200 da. Iya, alana hari kerja. Unang 100, iya, tak sono. Tentu. Jadi, tuang ambil di sini, Pak. Tiga, tiga. Dua, surat tamu dah. Surat tamu, Bang Guru. Oh, mana Pak Bang? Tiga, lima. Dua. Jolo dua ma jo hami lima. Dua tambah parhata. Lima tong. Di luar ni parhata. Oh, lo. Berapa? Berarti tolu da, pola ida, ada dua babisik nanti. Iya. Tu haha ni nomor. Dua. Tu haha doli Silali. Ai, benar, jadi tu amanta ketua Siregar Silali, pasahat tingki undangan negara. Tonana, hami 12 ompung, ompung Silali. Semoga itu undangan Tuhan, itu mah konsep. Ninna, jadi, dung micak, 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 micak. Terbaik 12. Lima do. I pe nga naung nigambarna ma i. Aturanna tolu do. Alai pe. Jadi, buka do, do, Bang. Lala iba sai mangigit do iba tu haha doli Silali. Kita baru dah, mangigit do, salah. Barani aha? Holan kalau kau pamoto lima. Manahan piga. Jadi, salah. Iya, pas ai 12. Iya, 12. Begitu, berapa lama saya dosa, dosa, dosa. Aha do kendalana, boleh, kalau tanya 12. Aha do kendalana, kalau hundulan, 100 dah lah. Baen ma lima, baen ma lima, tadi. Alai padereon nami do annon ualu, tetap do 10 ma do. Lima tambah itu, oh. Iya toh, jadi 10 ma do piga ualu do annon aha baen, piga panganan. Alai lima pe padereon nami, padereon nami do annon ualu. Baen 10 ma do. 10 ma do, kalau ku. Ualu. Ualu. 10 ma. 10. Alai lima pe padereon nami. Iya. Berarti 10 ma tu apa teh? Iya, iya, iya. Yo. Berhubungan do. Nanggo angka laman jolo, itu gitu. Ini ketua tanya. Berhubungan do. Berhubungan do tu piga panganan do. Nah, langsung ini. Mau bayar lima tambah lima. Ya. Tapi tak kasih dong, guys. Lima hari, lima hari itu. Iya, begitu. Ada orang mau bertanya. Urusan kada, maka Raja Banua sian, maka sada jauh. Raja Sumar, si Togar Salome. Atau minggu mendek. Nang ko pada sere-sere dia, tu nama ko pun si Dwi. Opat. Itu lima. Tapi tolu dope. Jadi songon on ma i, anggo bilang ano, pas songon on i, kok jadi, anggo bilang ano. Sada tambah tolu ma. Sada parsinabul. Akhir pola lima ma, lima ma langsung. Ani saya kopi udah ngerti baik. Ano kopi udah ngerti baik. Nah, ini masuk enam dua. Anggo sedikit ada itu. Orang Alana, au pe ndang boi. Jadi, tu BPH Patogar Jaya, Pak Putra ma, sebelumnya mana? Pak Putra. Oh. Bang Nau. Pak Dupang dope dua teh. BPH Siregar Siagian. Oke. BPH oka. Tadi sada balus ni, Re. Oka, kursi senior. Sada dope panganan. Guru Sinusungan dua, surat ya. Mangganti raja dua. Dua. Asa boi pasahat muse, boi hita tambai tu hita. Datu Buntu Dampala. Hamu ma, Sijangkala Borngin. Sungkun-sungkun dua, tutur na begu dua. Tutur na begu dua. Hamu piga? Dua. Molo anu, harus pengurus, iya, iya, beda, beda. Pengurus beda. Kemudian, oh, sebentar. Unang ma jo sahat tu si hamu na di. Tu haha ni muna ma jo. Unang ma jo sahat tu guru sinusungan i, sahuta bayi. Jangan salah isi deh, jangan pusing lagi, Pak. Berarti emang perlu pusat, orang betul-betul. Alai molo ndang adong guru sa, ndang pe parlu diboru hita. Ndang adong betul-betul. On nga rapat BPH on. Pamuli boru hita Patogar Jaya se-Jabodetabek. Tolu M dope, ndang adong togu-togu. Alai molo tu punguan. Molo tu punguan. Nang pe pangoli anak hita, adong do tetap. Songon penghormatan tadi, punguan tanda bolon. Ate, dua ni ma, asal lah. Nga sahat dua. Nah, Datu Ronggur ni ma dua. Jadi, on ma nuaeng muse. Ini, Bang. Opat nai on, tu guru sinusungan ma hupasahathon ate. Si Hume, si Burju, opat. Songon on ma i. Tu Datu Ronggur ma dua nai ate. Iya. Iya, Bang, ya. Opat ya. Ai pe jo, ai sarupa sude goar ni na on. Ai goar ni suhut do. Goar ni suhut do. Ah, bisa ni goar ni suhut do. Goar ni suhut do. Bisa ni goar ni suhut do. Oh. Nunga mara. Jadi, alani aha ndang tabaen be togu-togu ro, memang untuk pakpaku jadi do. Sinamot nanggo sali parsiajaran hasuhuton dope. Hape hita na laho tu daun i na tabondut do togu-togu ro i. I do pemikiran i. Alai. Adong do tong alai, ada orang, bahkan ada orang kita, lama katanya tua, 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 tua. Di pinggan pada rasa paling enggak. Atari do, aha. Bol. Ai, itu mah da, asa pelaku. Madong i, madong i, aduh. Molo holan marhata hepeng do. Somalna i do, 3 M, na 4 M. Pangoli anak, pangoli boru terutama. Ndang adong togu-togu ro tara. Di Jabodetabek on. Alai molo tu punguan. Alai molo nunga pulsa. Sude ma togu-togu. Molo na so adong togu-togu ro nangkin, di pinggan panganan ma hita padenggan. Nggak bete? Ya, nomor 20. Sesuai kemampuan. Wah, boha ma. Boha ma saalas rohana. Enggak, ada jam dua apa? Mampu tidak mampu itu kejujuran. Pasu-pasu sian Debata, na do idok taga sendiri. Ayo. Alai unang ma tongka, lebih ma utang, malah musik. Itu dia, itu rumusnya. Kata dok, semua kita dapat berkat dari pasu-pasu sian Tuhanta, sian deba sian pasu-pasuna i, patarian tu dongan, tamba-tamba muse berkat i muse. Oke. Iya, siap. Siap, siap. Ina marate. Molo silehon nangkaningan i, haha doli, molo tung adong pe nunga tamba sahana, lalari juga di ulaon i, bawa hamu pasti bawa. Olo. Kan tak sudah itu, kan lelang 10 kan. Karena sudah perlu ini 10 na dong naro. Pas di kan. Pas. Nah, alana hita di komandan do, kan lobi-lobi, alana masalah konsumsi, gotong royong. Iya, masalah konsumsi do. Waktu gotong dan kita dapat. Pinggan panganan na pe tong ulang tahu. Pinggan panganan na pe tong tahu. Oke dah. Mana kunci bui? Bodoh. Memang na uli de, itu mah pamahaman tanda di sana. Asa pun tertulis ada dua orang. Bodoh, bodoh, pas untuk waktu na. Bodoh, bodoh. Nasa semua terus di roha. Ate. Kita bawa sama doang di bodoh. Di mana sih roha bisa sih tahu mas Kiki? Opu kisi, opu kisi. Saya memang pas dia lah, ya, oke. Artinya itu adalah perhatian. Ai pe molo baru lama, itu pun perlu. Minimal opat. Alana, asa dapot hita sude do. Siregar Siagian, sitadophon Siregar Siagian, adong hami boru Sinusuman, ndang Siregar Siagian i. Siregar Siagian boru Sinusuman di Baganjang. Molo Siregar Siagian, anakna piga sude, ima iba. Molo sitadophon Siregar Siagian, kan pola sakaporan. Unang usai senang. Siregar Siagian boru Sinusuman, hami mantong, kan dua pe hamu sian. Halaho pe, baru dang halaho nari ahi. Siregar Siagian udur na begu, sambatan sian dia ro, sian Bandung. Dia ro Pekanbaru, ro Bogor, kan boi au. Udur na begu do i. Ndang ro hami sola tusi. Ini dia. Udur na begu. Ala perjalanan do ketemu ni halak on, ya udur na begu dulu. Nanti untuk berapa? Nah, juolna, haha dolina, anggi dolina hamu, itu adong internal. Jadi, asa unang salah hita, nah. Siregar Siagian i ndang na holan saotik. Ndang holan sisakali. Ndang. Sude itu. Itu dia. Jala hita na marhahamaranggi, ingkon dapotan jambar ni Siregar Siagian i sude. Emang haha doli hita tolu ma jelas dapot. Karena boli. Hita Siregar Siagian, aha jambar ni boru Sinusuman, Madula, Sijangkal on. Udur na begu, mangaji raja, terus, terus. Jambar do. Jambar na hot do. Sangat na hot hita dapot doli. Bentuk sada ulaon adat na hot. Kalau si dulu-dulu, tak lagi na panggil. Oke. Jadi, nggak ada teh, kesimpulan teh. Alana nomor saya lebih nomor besar itu kami. Mulai di hamu haha doli nami, Siregar Silo, Siregar Dongoran, Siregar Silali. Songon i pengurus staf, punguan Tanda Bolon i, Patogar Jaya se-Jabodetabek. Punguan hita na saompu Siregar Siagian boru bere se-Jabodetabek, alani dison do hamu mauliate, hupasahat hami parjolo tu hamuna. Pos do roha nami, urup hamuna do hami di ulaon tanggal 2 on. Ndang boi huulahon hami na on, molo ndang diurupi hamu hami. Angka na hurang denggan disi, pos do roha nami tu hamu. Tung pos do hita mardalan di bagasan las ni roha. Ate. Jadi, i ma hata mauliate parjolo tu hamu, tu dongan tubuta. Ope. Pasahat ma buku. Ate, adong ni roha nami, nunga mauliate tu. Betul? Jadi, sada ma hata ate. Ate, mauliate ma di hamu mauliate suhutna. Molo hita Siregar on, ompak marbebe anak. Molo sian hami hata ni, da tu. Las ma rohamu. Singkat ni, ulos pangimaon. pasahat hami do. Alai sungkun hami ma tu haha pengantin i, manang na tu parsinduan manang na tu pasahaton nami. Alana singkat saja, baru si ma. Alana singkat ni ulos do. Anggo na singkat ulos do i, tu borunta do i. Jadi halak i do i, alana asa nasida ma mangurulos, tetap songon i do. Asa sude do hita na botosa. Jadi anggo songon i do, mauliate ma. Pos ma rohamu. Masanya kita sehat kita, musuh do. Jadi pos ma roham amang natuatua. Hape nuaeng di Batam hamu tinggal, alai ahu muda di sini jadi mangkuling. Terus Tuhanta ma sangkap, sangkap ni roha nai. Di tanggal 2 bulan 2 horas nai. Berarti apa kabar? Boi mandalan doli di bagasan. Terus songon i, lalu turun nami sian tu hamu anggo di na. Sian hami na lalu di antara na masuk-masuk di atas. Mauliate ma, kira pasal. Jadi, mauliate ma. Bapak. Iya. Jadi, oh, itu. Nah, jadi di haduli nami, di amang tua, Gopar dan Siregar. Nah, adong di Jabodetabek on, suang songon i nang angka inang tua niba, na di son, suang songon i nang angka boru, lae niba. Anggo hahipason mangulhon holongna tu hita, jala tarida ma i apala di ulaon sadari on di Tonggo Raja, dimulai nangkin i sahat saonari. Jadi sude terasa do nian di partingkian i amang, ditinggal hamu angka ulaonmuna, dilehon hamu gogo dohot pingkiranmuna, dituturi hamu, ditiroi hamu. Bia ma asa tupa denggan di ulaon ni pamulion boru annon di 2 Desember 2022. Jadi mansai nang pe iba sian Batam, lapatanna ndang holan sandiri niba, sarupa do Batam dohot Jakarta. Jadi ndang pola lungu niba, adong dison dongan tubu niba, tarlumobi di angka abang niba dison manuturi. Jadi di angka pangkataion ni nangkin di natuatua nami, hami dia ma ture dohot dengganna, amang tua, abang saluhutna. Sias do hami ditiroi, dituturi, sarupa do pingkiran dohot bia ma uli lehet sude mardalan songon na somal na adong. Jadi sudena i holan hata mauliate do na boi hupasahat hami, amang tua, abang, na tangiang nami ma tu hamu, dilehon ma hamu ganjang umur, hahipason dohot saluhutna, jala dipasupasu Tuhanta di angka partingkian di 2 Desember 2022, jala dilehon hahipason sude di angka tondong na ro. Jala dipargogoi tarlumobi angka abang niba, parsinabul, parhata na manuturi di penyempurnaan pangkataion dohot sitompul. Jadi molo songon i pe na boi hupasahat hami, Tuhanta ma mamasumasu di amang dohot inang tua dohot di hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami. Nunga be molo denggan tiap ko parjulian, ui mana parjulian. Jadi mauliate ma. Sipul di hita na marria raja. Sama gimana, Bro? Pas imana hari Minggu, berarti imana betul-betul. Wah, bagus sekali. Apa sih, Pak? Dua di HKBP Duta Permata namanya. Oh, iya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, nunga denggan mardalan di Tuhanta, ima na marria raja hita pe. Bagasan asi dohot holong ni Tuhanta, boi denggan mardalan di Tuhanta. Sai dipargogoi Tuhanta ma tutu, di mana sinangkap ni Tuhanta di tanggal 2 Desember Jala sude mardalan ulaon i, jala marlas ni roha hita. Alani i tapasahat ma tu Tuhanta, martangiang hita. Mauliate, mauliate ma tutu ale Tuhan, dipasahat rohanami tu panggabean na badia i. I ma di siala asi dohot holong ni roham. I ma di pardonganionmu. Boi hami tutu ale Tuhan taruli di las ni roha. I ma tutu ale Tuhan na mangkatai hami na marria raja, i ma di ulaon tanggal 2 Desember. I ma tutu ale Tuhan na pamuli boru hami dohot tu marga Situmorang. Marhitehite i ma tutu ale Tuhan, i ma di ria raja di apala tingki on. Nunga mardalan pe dohot denggan. Sudena i dituturi Ho, mulai sian na mangulahai sahat tu na mangusung. Antong ale Tuhan, tarlumobi ma di suhut bolon. Lehon ma hahipason, hasehaton na sian Ho i, asa boi tutu ale Tuhan di angka ariari na mangihut boi mardalan dohot denggan tutu ale Tuhan, i ma ulaon i. Suang songon i hami dison, na rap hami dison tutu ale Tuhan, na marhaha maranggi, i ma tutu ale Tuhan di na pangkataionnami di apala tingki on. Di na laho mulak pe hami tu inganannami masing-masing, Ho ma tongtong ale Tuhan na mandongani hami. Pataru hami tu bagasnami, pajumpang dohot angka keluarga di bagasan las ni roha na sian Ho. Antong ale Tuhan, di na hurang malo hami mangido, i ma di bagasan tangiangnami. Pasingkop ma i di bagasan dohot tangiang, i ma na diajarhon tu hami. Rap ma hita mandok di tangiang, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai tarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami pasahat tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na marharajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mamasumasu hita on saluhutna. Amin. Amin.